nan babaliak, luhak nan baa buek dek rajo, ambo lah dilarang. Mandanga paruik nan bakuak. Alah sajo lah. Ondeh Tuan, nan bapucuak denai jo budiman. Ma nyo, Datuak? Yo, ambo. Ambo maimbau. Iyo, manitahlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamulo pambukak kato, kato partamo dibukak jo bismillah, kato dimulai. Alhamdulillahirabbil alamin. Basyukur kito kapado Allah nan lah mambari rahmat sarato nikmat kapado kito basamo. Yang mano pado hari kini kito akan malaksanakan adaik balimau nan alah dipakaikan sajak dulunyo sampai kini baitu juo. Mangko dari itu, ambo maimbau kapado niniak mamak basa batuah, alim ulama, cadiak pandai, sarato bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Rajo. Yo, ambo, manitahlah. Sasuai parundiangan rajo tadi, dek kito ka manjalani adaik balimau nan diwariskan sajak dulu. Dek ambo alun lah tapiliak alah takalah, bulan langkok di gunuang. Alun taliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tuah. Sadang rajo mananti di siko. Marilah basamo-samo kito jalani adaik balimau sasuai jo aturan nan lah diturunkan oleh niniak moyang kapado kito. Ambo Rajo. Pusako dek pancarian. Mari balimau kito dahulu, pulang basamo baramian. Titi balai nan babelo, batantang pado nan basamo. Bacalah nan surang, baakia pado sakitin. Den bakato den, ang bakato ang. Den bakato den, bakato den, ang bakato ang, bakato ang. Den bakato den, ang bakato ang, basamo. Bacalah nan surang, baakia pado. Ma nyo Datuak? Iyo, ambo. Ma nyo urang-urang kampuang? Sabagaimano adaik nan diwariskan nenek moyang kito, ndak ka mungkin kito tinggakan adaik ko. Bagi nan indak mangikuti parentah rajo, angkek kaki dari kampuang ko. Iyo, Rajo. Oi! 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 Yo, urang buah! Usah dituruik-an kato bagotong royong, buliah barasiah nagari kito. Dek malanglah Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Wow, penampilan yang sangat memecah rekor pada malam hari ini ya, Uni. Wow, wow, wow. Oke, luar biasa dan sangat bangga sekali ya, Uni. Iya, benar, Uda. Koreografernya menghasilkan karya yang sangat luar biasa sekali pada malam hari ini. Oke, kami ucapkan terima kasih kepada seluruh tim yang telah bekerja sama pada sampai malam hari ini tentunya. Dan saya ucapkan terima kasih kepada